berada di bulan Rabiul Awal, bulan yang sangat penting, bulan yang menyimpan nilai sejarah yang demikian tinggi bagi kita umat Islam. Keistimewaan bulan Rabiul Awal ini adalah khususnya di tanggal yang ke-12, yakni tanggal 12 Rabiul Awal itu bukan hanya merupakan tanggal kelahiran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi 12 Rabiul Awal juga adalah tanggal wafatnya beliau. 12 Rabiul Awal juga tanggal di mana baginda Rasulullah SAW tiba di Madinah dalam perjalanan hijrah beliau dari Mekah yang diawali di bulan Safar. Beliau sampai di Madinah pada tanggal 12 Rabiul Awal tahun 622 Masehi. Dan 12 Rabiul Awal juga adalah merupakan bulan dibaiatnya Abu Bakar As-Siddiq sebagai khalifah pertama untuk menggantikan tugas-tugas kenabian setelah Rasulullah SAW wafat. Dan bulan Rabiul Awal kita kenal sebagai bulan Maulid, ya, karena memang sebagaimana yang kami sampaikan tadi, tanggal 12 Rabiul Awal tepatnya pada tahun 571 Masehi adalah tanggal dilahirkannya baginda Rasulullah SAW. Maka bulan ini, bulan Rabiul Awal ini dikenal sebagai bulan Maulid yang oleh sebagian umat Islam menjadi momentum untuk menumbuhkan cinta kepada Rasulullah SAW. Dan sebagai bukti cinta kepada Rasulullah SAW, kita diperintahkan untuk senantiasa bersolawat. Ya, setiap kali nama beliau disebutkan, maka kita disunahkan, bahkan sunnahnya adalah sunnah muakkadah, ya, sunnah yang mendekati wajib untuk senantiasa bersolawat setiap kali nama beliau disebutkan. Yang kedua, bukti kecintaan kita kepada Rasulullah SAW adalah kecintaan kita terhadap sunnah-sunnahnya. Kecintaan kita terhadap apapun yang menjadi ucapan beliau, perintah beliau, perbuatan beliau, dan apa yang menjadi persetujuan beliau, ini adalah sunnah. Ya, sunnah-sunnah Rasulullah SAW inilah yang diwajibkan kepada kita untuk menghidupkannya, dalam arti mencintai, mentaati, dan menjadikan sunnah-sunnah beliau ini sebagai jalan hidup kita. Inilah bukti kecintaan seorang muslim kepada Rasulullah SAW. Jadi dalam rangka memperingati Maulid tidak cukup sebenarnya bagi kita hanya dengan bersolawat misalnya, atau hanya dengan melaksanakan peringatan-peringatan Maulid, tetapi yang lebih penting dari itu adalah menghidupkan sunnah-sunnah beliau. Bagaimana agar kita menjadikan sunnah-sunnah beliau itu sebagai jalan hidup kita, ya, sebagai sumber hukum kedua setelah Al-Quranul Karim. Inilah kewajiban terbesar bagi kita ketika kita ingin digolongkan sebagai orang-orang yang mencintai Rasulullah SAW. Hadirin masyarakat muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kelahiran beliau adalah bagaikan datangnya cahaya dalam kegelapan. Agama yang beliau bawa, risalah Islam yang beliau bawa adalah petunjuk kehidupan yang datang ketika manusia berada di dalam kegelapan. Dan inilah pula yang seharusnya menjadi sikap kita terhadap sunnah-sunnah beliau, terhadap risalah Islam yang beliau bawa. Hari ini mungkin kita berada dalam kegelapan karena kita tidak diatur oleh firman-firman Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak menjadikan hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala sebagai aturan kehidupan kita. Maka Islam dan sunnah-sunnah Rasulullah SAW ini harus kita anggap sebagai cahaya kehidupan yang bisa menyelesaikan berbagai problematika kehidupan manusia, yang bisa menyelesaikan berbagai persoalan kehidupan manusia. Sunnah-sunnah Rasulullah SAW dan lebih tepatnya adalah risalah Islam yang beliau bawa. Karena itu cinta kepada beliau harus kita buktikan dengan mengikuti dan mentaati sunnah-sunnah beliau. Allah katakan atiullah wa atiur rasul. Taatilah Allah dan taatilah Rasulnya. Jadi mengikuti sunnah-sunnah beliau itu adalah perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Lalu Allah katakan kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Katakan ya Muhammad, katakan kepada umatmu, in kuntum tuhibbunallah, jika kalian mencintai Allah, fattabi'uni, maka ikutilah aku. Yuhibbukumullah, maka Allah pun akan mencintai kalian. Wa yaghfir lakum dzunubakum, dan Allah akan mengampuni dosa-dosa kalian. Ini janji Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita mengikuti sunnah-sunnah beliau, kita mentaati apa yang menjadi perintah-perintah beliau, perilaku atau perbuatan beliau, kita jadikan sebagai hukum dalam kehidupan kita, maka Allah akan mencintai kita dan Allah akan mengampuni dosa-dosa kita.
Hadirin masyarakat muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mencintai beliau harus melebihi kecintaan kita kepada manusia yang lain. Kecintaan kita kepada Rasulullah SAW harus melebihi kecintaan kita kepada siapapun yang ada di dunia ini. Kecintaan kita kepada beliau harus melebihi kecintaan kita kepada orang tua kita, kepada anak-anak kita, kepada keturunan kita, kepada pasangan-pasangan kita. Tidak boleh kecintaan kita kepada manusia-manusia yang ada di muka bumi ini melebihi kecintaan kita kepada Rasulullah SAW. Beliau adalah orang pertama, orang yang harus kita tempatkan pada posisi teratas di dalam kita mencintai sesama manusia. Baginda Rasulullah SAW mengatakan, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain. Tidak beriman di antara kalian sampai kalian mencintai aku melebihi kecintaan kalian kepada orang tua kalian, pada anak-anak kalian dan kepada seluruh manusia. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Nabi SAW juga mengatakan almar'u ma'a man ahabba. Seseorang itu nanti akan berada bersama orang-orang yang dia cintai. Seseorang nanti di akhirat akan dikumpulkan dengan orang-orang yang mereka cintai. Maka kalau kita ingin bersama-sama Rasulullah SAW di jannahnya Allah Subhanahu wa taala, tidak ada jalan lain kecuali kita mencintai beliau dalam arti yang sejati, dalam arti yang sesungguhnya. Artinya bukan hanya klaim, bukan hanya kata-kata, tetapi kecintaan itu kita wujudkan dengan setiap kali disebutkan nama beliau, kita senantiasa berselawat dan kita cintai sunnah-sunnah beliau, kita terapkan sunnah-sunnah beliau dalam berbagai aspek kehidupan. Hadirin masyarakat muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Namun sungguhkah kita telah menjadikan beliau sebagai teladan terbaik dalam kehidupan kita? Allah katakan, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh di dalam Rasulullah SAW bagi kalian beliau adalah suri tauladan. Beliau adalah contoh terbaik dalam kehidupan ini. Hadirin masyarakat muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, selama 23 tahun beliau berdakwah, beliau tidak pernah berfikir tentang kepentingan pribadi beliau. Beliau tidak pernah berfikir bagaimana urusan pribadi beliau, tetapi beliau hanya menyampaikan Islam di tengah-tengah manusia. Beliau lakukan itu karena kecintaan beliau kepada umatnya. Ketika beliau ditawari harta, ketika beliau ditawari kekuasaan, kedudukan, apapun kenikmatan-kenikmatan dunia, sama sekali tidak menggoyahkan sikap beliau. Sikap beliau itulah yang kemudian membuat beliau harus menghadapi berbagai caci maki, berbagai pemboikotan, penyiksaan, pengusiran, bahkan beliau harus menghadapi peperangan-peperangan yang berat di dalam mempertahankan keislaman beliau dan umatnya, dan di dalam bagaimana beliau mengutamakan dakwah ini bagi umat manusia di atas berbagai kepentingan pribadi dan berbagai kepentingan dunia. Beliau tetap bersabar, beliau tetap bertawakal di dalam menghadapi berbagai cobaan itu. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Allah katakan, bersabarlah ya Muhammad sebagaimana bersabarnya para ulul azmi, nabi-nabi besar sebelum datangnya baginda Rasulullah SAW. Allah katakan, intan surul yansurkum. Jika kalian menolong agama Allah, maka Allah pun akan menolong kalian. Wa yusabbit aqdamakum, dan Allah akan meneguhkan kedudukan kalian. Beliau SAW juga bersabda, inna an-nasra ma'as sabar. Sesungguhnya pertolongan Allah itu akan datang bersama kesabaran. Hadirin masyarakat muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka meneladani beliau berarti adalah istiqomah di dalam memperjuangkan kebenaran. Meneladani beliau adalah memperjuangkan kebenaran risalah Islam. Tidak mudah untuk tunduk pada tekanan, tidak mudah menerima berbagai godaan dan kompromi yang bertentangan dengan syariat Islam. Itulah keteladanan yang harus kita tunjukkan ketika kita mengakui kita adalah umat Rasulullah yang mencintai beliau. Beliau menjadikan hukum-hukum Al-Quran sebagai undang-undang kehidupan. Beliau menegakkan keadilan tanpa membedakan status manusia. Beliau memilih orang-orang yang beliau jadikan pejabat berdasarkan amanah dan kemampuan mereka. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa anikum bainahum bima anzalallah wa la tattabi ahwa'ahum. Hendaklah engkau Muhammad, hendaklah kalian umat Islam senantiasa berhukum kepada apa-apa yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hendaklah kalian berhukum kepada Al-Qur'an, hendaklah kalian berhukum kepada sunnah-sunnah Rasulnya. Wala tattabi ahwa'ahum, dan jangan engkau ikuti hawa nafsu mereka.
Lalu di dalam An-Nisa ayat 58 Allah katakan, innallaha ya'murukum an tuaddi al-amanat ila ahliha. Sesungguhnya Allah memerintahkan kepada kalian untuk memberikan amanah itu kepada ahlinya, kepada orang-orang yang memang mempunyai kemampuan, kepada orang-orang yang memang amanah di dalam mengemban berbagai beban-beban atau kewajiban yang diberikan kepada mereka. Hadirin ma'asyiral muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebagai kesimpulan dari khutbah kita pada khutbah pertama salat Jumat kita hari ini, meneladani beliau tidak boleh dipahami hanya dalam urusan ibadah, dan tidak boleh pula hanya dipahami dalam urusan akhlak saja, tetapi meneladani beliau adalah menjadikan sunnah-sunnah beliau sebagai panduan dalam kehidupan kita dalam seluruh aspek kehidupan. Beliau bukan hanya seorang nabi dan rasul, tetapi beliau juga adalah seorang hamba Allah yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau seorang pendidik, beliau seorang dai, beliau seorang pengemban dakwah, beliau juga seorang kepala keluarga, beliau sebagai seorang hakim yang menetapkan hukum-hukum di tengah-tengah manusia. Beliau adalah seorang panglima, beliau juga seorang pemimpin masyarakat, dan beliau juga adalah seorang kepala pemerintahan, kepala negara. Seluruh aspek kehidupan ini seharusnya menjadikan apa yang menjadi sunnah-sunnah beliau itu kita teladani dalam kehidupan kita sebagai umat Islam. Beliau juga selain mengajarkan salat, mengajarkan puasa, zakat, haji, tapi beliau juga mengajarkan bagaimana kita harus bermuamalah. Beliau mencontohkan bagaimana kita harus melakukan aktivitas ekonomi. Beliau mencontohkan bagaimana kita beraktivitas dalam persoalan sosial, hukum, politik, dan sebagainya. Sebagaimana apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kafah. Wahai orang-orang beriman, masuklah kalian ke dalam Islam itu secara kafah, secara utuh. Wala tattabi, janganlah engkau ikuti khutuwatis syaitan, langkah-langkah syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin, karena sesungguhnya setan itu adalah musuh kalian yang nyata. Artinya kita tidak boleh hidup ini menjalankan faham yang disebut dengan sekulerisme, yaitu memisahkan agama dari kehidupan ini. Agama bukan hanya urusan pribadi, tapi agama juga merupakan urusan masyarakat secara keseluruhan. Meneladani beliau berarti menerapkan ajaran Islam ini secara menyeluruh dalam seluruh aspek kehidupan. Inilah bentuk kesungguhan kita dalam menjadikan Rasulullah SAW bukan sekedar sebagai tokoh yang kita cintai, tetapi juga sebagai teladan yang wajib kita ikuti dalam seluruh aspek kehidupan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Hadirin ma'asyiral muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebagai kesimpulan dari apa yang telah kami sampaikan di dalam khutbah pertama tadi, beliau adalah orang yang sangat mencintai kita. Beliau korbankan apapun yang beliau miliki, beliau korbankan apapun yang menjadi kepentingan pribadi beliau hanya untuk kita. Ya, beliau korbankan harta, beliau korbankan bahkan fisik beliau, nyawa beliau, sehingga beliau harus menghadapi berbagai siksaan di tengah-tengah beliau menyampaikan dakwah Islam ini di tengah-tengah manusia. Beliau pernah bersabda, inni limastaqa ila ikhwani. Faqala Umar bin Khattab, ya Rasulullah, alaysa nahnu ikhwanaka. Beliau pernah mengatakan, aku rindu dengan saudara-saudaraku. Ya, lalu Umar berkata, ya Rasulullah, bukankah kami ini adalah saudara-saudaramu? Lalu kemudian Rasulullah SAW bersabda, la, bukan, kalian bukan saudara-saudaraku. La, antum ashabi, kalian adalah sahabat-sahabatku. Aku mencintai kalian sebagai sahabat. Ikhwani qaumun amanu bi wa lam yarawni. Saudara-saudaraku itu adalah satu kaum yang mengimani aku sementara mereka tidak pernah melihat aku. Jadi kerinduan ini sesungguhnya untuk kita. Kerinduan Rasulullah SAW adalah untuk umat Islam yang hidup setelah wafatnya beliau. Mereka tidak pernah melihat Rasulullah SAW langsung, tetapi mereka menghidupkan sunnah-sunnah beliau. Mereka mencintai Rasulullah, mereka mengimani Rasulullah, dan yang terpenting adalah mereka menjadikan sunnah-sunnah beliau sebagai jalan hidup mereka. Beliau mengatakan bahwa beliau akan menantikan saudara-saudaranya itu di Telaga Al-Kautsar, ya, di sebuah telaga yang merupakan telaga yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada beliau dan umatnya. Hadirin, marilah kita menjadi pengikut beliau yang sejati agar kita bisa bertemu dengan beliau. Dalam arti kita hidupkan sunnah-sunnah beliau di dalam kehidupan kita sehari-hari. Allahumma gfirlil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat